Bien, chicos, para terminar el día de hoy vamos a trabajar con las artes. ¿Y de qué estábamos hablando? Pues de la música, ¿lo recuerdan? ¿Recuerdan cómo es que se crea la música? Vamos a dar un pequeño repaso. La música se crea por la necesidad de reproducir los sonidos que estaban a su alrededor, ¿se acuerdan? Y utilizando también lo que podían ellos encontrar para poder ejecutar esos sonidos. Por ejemplo, utilizaban troncos huecos o huesos, los cuales también los utilizaban para hacer flautas. Los troncos huecos eran para crear tambores. Ellos querían reproducir, por ejemplo, los sonidos de los animales o los sonidos de los fenómenos naturales, como la lluvia, como el viento, como el ruido del agua. Entonces ellos, al quererlos reproducir, pues fueron buscando elementos que les ayudaran a hacerlo. Como ya les dije anteriormente y como ya lo habíamos visto, pues utilizaron los troncos de los árboles, las pieles de animales, los huesos de animales también y troncos huecos, tanto para hacer tambores como para hacer flautas. ¿Lo recuerdan? Bueno, chicos, pues nosotros también en nuestro alrededor podemos escuchar muchos sonidos. ¿Sonidos como de qué? Pues sonidos de animales, sonidos de objetos, sonidos de por ejemplo, autos, de motocicletas, sonidos de música, sonidos, como ya les había dicho anteriormente, de diferentes animales. También sonidos de los fenómenos naturales, como los truenos. Cuando cae un trueno suena muy fuerte, ¿verdad? O cuando cae la lluvia también hace sonido. Todo lo que hay objetos a nuestro alrededor, hay cosas que hacen sonido. Por ejemplo, la licuadora de la casa al moler también hace un sonido. Otras cosas que hacen sonidos, por ejemplo, es cuando prendemos la televisión, el horno de microondas. Eso también hace un sonido. Cuando abrimos y cerramos una puerta, también se produce un sonido. Entonces nosotros podemos identificarlos por medio de ¿qué? Del oído, ¿verdad? Cuando nosotros escuchamos, podemos identificar qué sonido es. Por ejemplo, los sonidos de los animales. ¿Los pueden identificar? Observen. Aquí tengo una lámina del zoológico. Cuando nosotros vamos al zoológico, vemos que hay diferentes tipos de animales. Cada uno de estos animales hace un sonido, reproduce un sonido. ¿Y sabían que con ese sonido es con el que ellos se comunican? Por ejemplo, los leones, las cebras, los pingüinos, los elefantes, los rinocerontes y los changos. Algunos de estos sonidos, por ejemplo, nosotros podemos reproducirlos. ¿Cómo? Pues tratando de imitarlos, ¿verdad? Por ejemplo, el sonido de los leones. ¿Cómo hacen los leones? ¿Verdad? Los leones rugen. ¿Y cómo hacen los changos? Así es como ellos se comunican, ¿verdad? Ese es el sonido que ellos hacen. Y déjenme ver cuál otro sonido puedo hacer, porque no soy muy buena para hacer sonidos, ¿eh? A ver, otro sonido del elefante sería así como que hacen un sonido más o menos parecido, ¿verdad? ¿Ustedes pueden reproducir esos sonidos? Hay muchos sonidos de animales que son fáciles de reproducir, por ejemplo, los de los perros. ¿Cómo hacen los perros? ¡Wow! ¡Wow! ¿Y los gatos? ¿Y los pajaritos? ¿Verdad? O cantan, hay unos pajaritos que hacen y cantan, ¿verdad? Silban e interpretan ellos también una melodía con su canto. Bueno, pues algunos de estos sonidos podemos reproducirlos, otros son muy difíciles. Por ejemplo, yo no sabría decirles cómo, o no podría yo reproducir el sonido de las cebras, ni tampoco el de los rinocerontes. Pero fíjense, ustedes en su álbum de la SEP tienen una imagen que se llama Los sonidos en el zoológico. Observen, aquí hay unas hienas. Estos son unos lobos. ¿Cómo hacen los lobos? ¡Au!
Vean, aquí hay unos leones, aquí hay unos tigres, ellos también rugen como lo hice hace rato, así. Vean, aquí hay una serpiente. Las serpientes algunas tienen un cascabel que cuando ellas se van arrastrando hacen. Estas son unas jirafas, elefantes. Y estos son unos monos, que ya les dije cómo hacen, ¿verdad? Cómo reproducen su sonido. Como les dije, donde quiera que vayamos, nosotros vamos a escuchar diferentes sonidos. Ustedes en casita jueguen con sus papás o con sus hermanitos a reproducir los sonidos que se encuentran en esta página de los sonidos del zoológico, en su álbum, en la página número 18. Mientras, les voy a poner algunos sonidos de animales para que ustedes vean si los pueden identificar y también los pueden reproducir después. ¿Listos? Vamos a irlos escuchando y vamos a tratar de identificar cuál animal es el que reproduce ese sonido. ¿Listos? Vamos a escuchar. Escuchen. ¿Qué es? ¡Un gato! ¡Muy bien! ¿Qué es? ¿Un perro? Muy bien. Vamos con el que sigue. ¡Un gallo! Cuando cantan en las mañanas, ese es un gallo. ¡Un cerdito! Ese es un cerdito, ese sí lo puedo identificar, es un cerdito. Vamos a seguir escuchando. ¡Una vaca! ¡Mu! ¿Verdad? Vamos a escuchar. Ahora, ¿qué sigue? Escuchen. ¡Un caballo! ¿Ese? ¡Una rana! ¿Lo pueden identificar? Es una rana. ¡Una gallina! ¿Ya lo escucharon? Esa es una gallina. Vamos con el que sigue. ¡Es un burro! ¿Ya lo escucharon? ¡Un borrego! Escúchenlo. ¡Una cabra! ¿La escucharon? ¡Una cabra! Muy bien. ¿Qué es eso? ¡Un chango! ¿Y ese? ¡Un pato! Muy bien. ¡Un búho! Y ese es un pajarito. Muy bien. Un guajolote. ¿Lo identificaron? Es un guajolote. Una serpiente. Muy bien. Un tigre. Está rugiendo. ¿Escucharon? Una abeja. Es un delfín, como estos que están aquí en su lámina del álbum de la SEP. Un mono. Un oso. También ruge como los tigres, parecido, ¿verdad? Pero ese es un oso. Un mosquito. Una paloma. ¿Ya la escucharon? Un elefante. Muy bien. Escuchen. Un lobo. Eso es un lobo. Un león. Escuchen su rugido, es más fuerte. ¿Ya lo escucharon? Es un león. Bien, chicos, algunos de esos sonidos a mí me costó trabajo identificar qué son, porque hay animales que no estamos muy familiarizados con ellos, ¿verdad? Hay unos sonidos que me gustan más que otros. Por ejemplo, me gustan los de los pájaros. Me gustan los changos. Esos se me hacen muy divertidos cuando hacen sus sonidos. También me gustó el sonido de delfín. Pero hay otros que no me gustan. No me gusta el sonido, por ejemplo, del lobo cuando aulla. ¡Au! Me da mucho miedo. Entonces ese sonido no me gusta.
Tampoco me gusta el sonido de los moscos. ¿Saben por qué? Porque luego en la noche cuando zumban, ¡ay! Me molestan y no me dejan dormir. Hay muchos otros sonidos que tampoco me gustan. Las hienas, el sonido que hacen las hienas no me gusta. Vean, en su álbum de la SEP, en la página número 19, aquí dice, en esta parte dice los sonidos que no me gustan. Aquí ustedes van a dibujar los sonidos que no les gustan. Bueno, los animales que reproducen sonidos que no les gustaron. Por ejemplo, les digo, a mí las hienas no me gustan, entonces yo dibujaría una hiena, dibujaría un lobo porque ese sonido no me gusta. Ahora, si ustedes escuchan a su alrededor y encuentran otros sonidos que no les gustan, también los pueden dibujar aquí. El objeto o los animales que los reproducen. Por ejemplo, a mí no me gusta el sonido de las motocicletas. Yo podría dibujar aquí una motocicleta, porque no me gusta su sonido. O no me gusta el sonido de la música muy fuerte. También podría dibujar aquí, por ejemplo, un radio donde esté tocando música muy fuerte porque tampoco me gusta. Entonces, aquí en esta página vamos a dibujar los sonidos que no nos gustan, ¿de acuerdo? Y les voy a mandar el video de los sonidos de animales para que en su casa jueguen a identificarlos. Bueno, chicos, pues entonces a trabajar y a divertirnos identificando sonidos. Nos vemos.